Merhaba arkadaşlar. Benim canım arkadaş istemişti. Ben arkadaşıma dediğim bakalım topuma almamışım ya. Hop. Arabayla gideyim. Geldim arkadaşım evine. Arkadaşım uyan. Arkadaşım uyansana. Arkadaşım uyan hadi. Hadi uyan. Uyandım Barbie, uyandım. Ne oldu? Hadi top yapalım. Hadi yapalım, gel. Ha? Sabah sabah rüyanda mı gördün sen topu Barbie? Evet. Sabah güneş çıktı buydum. Ondan uyandım ben de. Hadi. Atıyorum Barbie, hazır mısın? Evet. Bu top çok güzelmiş Barbie. Evet. Bayıldım ya. Karnın mı acıktı yoksa Barbie, niye bayıldın? Ne oldu? Şaka yaptım. Şaka Ya yaptım. Barbie, niye böyle şakalar yapıyorsun? Korkuttun beni. Hazır mısın Barbie? Çok ıslattın Barbie. Hadi birazcık da saklanmaç yapalım. Hadi o zaman sayıyorum. Saklan Barbie. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Barbie nerede acaba? Benim rüyamın şeyi nerede? Barbie'yi bulacağım ben şimdi. Evet. Ben de bulalım tabii ki. Bakayım nereye saklanmış olabilir acaba? Burada olabilir mi? Burada yok Barbie. Şuraya bakayım. Burada da yok Barbie. Barbie neredesin? Gördüm galiba Barbie'yi. Anne. Barbie oradasın. Eveleyeceğim seni. Eve. Hadi Barbie. Ben de edeceğim. Hadi Barbie. Hayır, ilk önce ben geldim. Hadi Barbie say, şimdi ben saklanacağım. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saklanmaya ebe. Kim neredeymiş? Dur seni ebeleyeceğim. Barbie ne çabuk buldun beni ya. Barbie beni buldu. Barbie, ben sıkıldım saklambaç oynamaktan. Hadi biraz bir şeyler yiyelim. Karnım acıktı. Tamam. Hadi gel. Bak burada çok güzel mısır var, biber var, havuç var. Sen sever misin? Severim. En çok hangisini seversin Barbie? Hepsini. Hadi o zaman afiyet olsun. Yavaş yavaş ye. Barbie boğazında kalacak şimdi. Şimdi içeceklerimizi içelim. Barbie bak, sana pembe bardak getirdim. Sen pembe bardağı beğenir misin? Evet. Bana da mavi bardak. Ben de içeceğimi içeyim. Barbie niye benim içeceğimi içiyorsun ama? Ben çok üzüldüm Barbie. Al. Teşekkür ederim sen de bana kendi içeceğini verdiğin için. O içeceği mi beğendin sen? Evet. Tamam o zaman. Barbie sen çok yaramazsın. Nereye gittin? Hemen buraya gel. Hadi gel Barbie, oyun oynayalım. Hasta oldum. Barbie neyin var? Niye hasta oldun? Neyin var Barbie? İyi misin? Evet. Öksürüyorsun Barbie. Hadi gel bir doktora gidelim beraber. Bakalım neyin varmış. Ay, arabayla gitmedik. Araba nerede? Sen arabayı getir madem. Burası. Ben
çantadan istersen. Hadi gidelim bakalım. Barbie'nin neyi var acaba? Tak tak tak. Tak tak tak. Doktor hanım, Barbie çok hasta. Ona muayene eder misiniz? Nesi varmış? Doktor hanım. Doktor hanım, siz de hep uyuyorsunuz ama ya. Doktor hanım uyanın. Barbie çok hasta, öksürüyor. Muayene eder misiniz onu? Doktor hanım da hasta. Eyvah, ne yapacağız şimdi? Barbie'yi ben mi muayene etsem acaba? İlk önce bakayım nasıl bir aletler varmış. Bunlar nelermiş böyle ya? İğne var. Orkumda diyor gözlerim takılıyor. Doktor hanım ama Barbie'yi muayene etmeniz lazım. Çok hasta, öksürüyor. Yoruldum. Hep adam dalı iyileştirdim çok. Ama siz doktorsunuz. İyileştirmeniz lazım. Nesi var Barbie'nin? Biz beraber oyun oynadık. Sonra yemek yedik. Sonra Barbie öksürmeye başladı. Sanırım Barbie terledi. Terli de soğuk su içti doktor hanım. Bu yüzden hasta olmuş olabilir mi? Gözlerim takılıyor be. Ceyda, güzel oyna hadi. Tamam, kapat. Sürekli orasını açık tutma. Doktor hanım, Barbie'nin neyi varmış? Ateşi. Ateşi mi? Ona o zaman şurup içirin, ateş düşürücü. Ama ateşli birine verdim ben. Birine mi verdiniz? Evet. Hmm, Bebeğe. nereden bulabiliriz acaba? Başka yeni yok mu sizde? Yok maalesef. Galiba ben buldum. Ama bizde taşık yok. Eczaneden alıp da geldim. Buyurun, ben kaşık da alırım. Siz şurubu alın. Ben taşık alacağım. Şırınganız var. Şırınga ile içirebilirsiniz şurubu. Ama bu benim şuruptan içmek için. Sizin mi? Evet. Tamam. Barbie'ye o zaman kaşık bulalım. Burada bir tane tavşanlı kaşık var. Bu Barbie'nin işine yarayabilir. Aha, yakaladım hemen de. Doktor hanım, hadi Barbie'ye içirin şurubu. Tamam. Bir an önce ateşi düşsün. Hala öksürüyor. Hala öksürüyor. Ne olacak şimdi? Bilmiyorum. Böyle duracak maalesef. O zaman biz eve gidelim. Biraz Barbie dinlensin. Dinlenmek ona iyi gelecektir. Ben hemen arabayı alıp da geliyorum. Barbie'yi evine götüreyim. Biraz uyusun evinde. Hadi gel Barbie. Seni evine götüreyim. Uyudum ben ya. Uyudum. Tamam, evine götürüp evine götürmem lazım seni. Hadi Barbie, gidelim beraber. Evet, evimize geldik Barbie. Hadi yatağına gidelim. Yatağını da buraya çıkartalım. Tamam, Barbie yatağına yatsın. Hoşça kal Barbie. Ben de evime gidiyorum. Sen de dinlen, olur mu? Olur. Ben de yatağıma hazırlayayım. Tamam Barbie, görüşürüz. Kendine iyi bak. Hemen iyileş, sonra yine oynayalım.